Sa sé son dé létshi. Bernard, koman sa va ? Na du moun la ? Sa va, lé bien ? Hein. Té bien la, gard sa. Ah, in kok. In kok, koman ? Eh ben, dis donc. Hein ? Hein ? Eh bien, oté, ben, zordi, néna kan mèm dé zékip fé la kuizine. Oui. Néna Polis Sindika, Alliance. Ouais. É néna Néla. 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 Néla la Bruyère. Koman sa va, Néla ? Bonjour Jean-Claude, comment il est ? Bien, t'as coupé les cheveux ? Oui. Pourquoi, il fait trop chaud ? Oui, il fait trop chaud. J'ai voulu être comme Jean-Claude, t'as vu ? Ah, bon, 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 bon. Il y a du travail pour régler avec moi parce que moi, j'ai un trou au milieu, moi. Oui, mais moi aussi, j'ai un trou. Ah bon, allez, bon, ok. Toi, tu vas faire le coq, alors ? Oui, hein, et c'est un coq, comment tu vas faire, là ? C'est un salmi coq, un petit peu à la mauricienne, un civet coq, quoi. Un civet coq, alors. Voilà. Hein, d'accord, ok. Après, nous, on a aussi toute l'équipe de... Ah, ben, bonne équipe, là. Alliance Police Nationale. Alliance de la Police Nationale ? Oui, voilà, syndicat de police. Syndicat de police. Et quand on est dans la police, on cuisine aussi, bien sûr. Ah, bien sûr. Hein ? Nou kuizine, nou déguste produi lokal osi. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske sa, sé pou nou mèm, sa, la kalité Rényon, hein, konmsa, hein. Voilà, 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 voilà. Konm kréol, gonivi, tien pa bout. Bien sûr, bien sûr. É aou, avèk out min la, kosa sa fé, ou la ? I tourn lo marmit. I tourn lo marmit. Ah. Sé ki lo kuizinié ? Mi oi li lé déza abiyé. Ah, hein ? Kuizine. Donk, troi kuizine, alor. Hein, troi kuizinié. É zot, sa fé koi ? Alor, moin, mi sa prépar in ti filé mignon sotèrn. Ouais. O sotèrn, oui. Voilà. O sotèrn, pou shanj in pé, avèk shanpignon, tousa dedan. Voilà. Apré, nou na in dézièm pla. Sa, sé... Apré, nou na in ti kanar a la vaniy avèk chou de koko. Ok, ok. Lo kanar, sé pa in kanar fimé, sé in kanar normal, sa. In kanar normal, sa. Voilà, mé in kanar VPI, hein, dan la basse-cour, dan la tradision, pa kanar kui an 5 minit, hein. Lé bon. Voilà. Apré, nou nora kamaron létshi. Bon, kamaron dan frizidèr, par kont, hein, parske avèk la shalèr, voilà, exactement. Lé bon, oui, parske i fé pli sho, la, ouais. Voilà, létshi, la. Kamaron létshi. Létshi, la. Hein, zot i ramèn létshi ? Nou ramèn létshi. Té, létshi, gard la kantité néna isi. Ben, nou té koné pa. Non, la, sa fine kasé. Kasé, la. Kasé, la, fine kasé, létshi, tout. An désèr, alor, talèr, hein. Pou désèr, la gout ali. Pou désèr, hein. Ok, alor, ben, de tout fason, in instan, mi lès azot komansé zis, hein. Si, néna in pla de fin d'ané, la, létshi avèk kamaron, sé rar, sa, non ? Ah, ben, an fèt, sé nout repa de fin d'ané. Le repa de fin d'ané. Létshi o kamaron. Olié d'alé dan in restoran, di, alon shé Coindin laba, alon manzé, alon fé kui manzé. Ouais, shé Coindin, sé pa in restoran, mèm si néna pla anporté, hein. Ah, ouais. Alor, alon la, nou fé kui manzé, nou fé kui manzé, nou pas in bon moman ansanm. Lé bon. É nou remèrsi de l'invitasion. Lé bon, mèrsi. Alor, bon, mi lès azot komansé a préparé. Néla, mi lès aou osi, anfin, je te laisse commencer à préparer ton coq, à découper ton coq. Ah oui, voilà. Hein, et ça, c'est tes épices à toi, ça, là, alors, hein ? Oui, c'est mes épices à moi, mauriciennes, alors, hein ? Voilà, non, mais c'est ici aussi, tous les épices sont ici, et voilà. D'accord, d'accord, d'accord. On va mélanger un peu les épices mauriciennes, un peu les épices de la Réunion. Voilà, un petit peu les sœurs de l'océan Indien, hein. Voilà, voilà. Le métissage, le métissage, hein. Ah, oui, l'océan Indien. Port-Louis, tout à fait. Pa fé èksprè. Nou yèm tout le monde, pa fé èksprè. Voilà, je suis née. Je suis Port-Louis. Voilà. Et Arnaud aussi qui est là. Comment ça va, Arnaud ? Hein, tu vas bien ? Ah, ben, comme d'habitude. Tu chantes un petit coup aujourd'hui aussi, alors ? Ah oui, oui, oui. Mais bon, je t'accompagnerai tout à l'heure, alors. Ah ben, ça marche. Puis il y a notre chanteur de côté là-bas, hein. Viens, viens un petit coup, tout le monde, là. Viens un petit coup, hein. Voilà, Sylvain. Comment il est, Sylvain ? Ah ben, là, Jean-Claude, plaisir de retrouver azot ici. Ah, ça va, hein ? Chante toujours un coup de mauricienne ? Ben, ah, sé pa une mauricienne, talèr, bann demoun va kalkilé, hein. Ah ben. Ta chanteuse mauricienne, ben voilà, ta chanteuse mauricienne, le duo toujours. Le duo toujours. Ouais. Et après, nou na Kev aussi. Comment il est, Kev ? Kev, il peut pas marcher sans Sati, hein. Mais bon, i gingn pa, i gingn pa. Oui, parske lé an duo. Hein ? Nou lé an duo. Zot lé an duo. Oui. An duo partou, zot. Oui. Non, mé fo souri, ou ? Parske la été di, apré, li sé ki, li ? Mésyé la. Kèr, moin sé Michel, moin. Ah, ou sé Michel. Oui. Sé le shofèr. Oui, shofèr. Hein, ou donn in ti kou d'min osi. Moin, mi donn in ti kou d'min osi. Parske isi, shofèr i fé pa ke shofé, hein, i fé... Ah, inkièt pa, osi, fo donn la min, i èd. Lé bon, dakor. Mé la, nou sra talèr. Lé bon, nou lé la, hein, nou sra talèr. Ok, lé bon. Bon, ben, tout le monde, nou sava, hein, parske lé rivié, lé rivié. Lé bon, alé, alon, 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 alon. Allez, allons-y, bon. Sa sé filé mignon. Filé mignon. Voilà, mi tir in ti pé bann nèr dedan pou ke lé bien tann dan la boush. Ben ouais, ah ouais. Hein, hein. É apré, nou sa kuizine ali avèk sotèrn, in ti repa de fèt, koi, fin d'ané. Voilà, très bien, très bien. É kan ou koup filé mignon konmsa la, hein, kan i fé in gran plan, i fo vréman lé asiz konmsa, alor. La postir est important osi, hein. Ouais, sé sa. Ou la vi koman li lé asiz pou koup son filé mignon ? Hein, azot i rès debout, plis la, plis la, non ? Hein ? Ah, mé sa, sé la diférans ant le shèf é lé komi. Ah, dakor. Voilà, le shèf, li réfléshi. Le chef fait toujours des choses assis. Li réfléshi, voilà. Voilà, li réfléshi an mèm tan. Hein ? Li pans déza a la suit. Mé bon, la ou dévin ali in ti pé, oui, in ti pé, mé sé in pé, ou anlèv in ti pé le gra desi, pi apré ou dékoup ali an ti morso konmsa. Ti morso, voilà. Voilà. Apré, nou sa fé kui ali in ti pé avèk bann zépis, tousa. Ouais, ouais. Pi apré, nou fé kui ali tou dousman avèk Sauternes. Ben, lé bon. Voilà. Ah, du Sauternes, hein ? Sauternes. Ah, ouais, ouais, hein, avec un petit goût bien, bien fruité à l'intérieur, alors, hein ? Exactement. Hein ? Exactement. D'accord, alors. Hein ? Et ça, c'est le canard qui revient ? Ça, c'est le canard. Ouais. Il est en train de revenir gentiment. Avec quoi dedans ? Le feu, il est bon, hein. On va mettre un petit peu de sel pour dégorger un petit peu. Voilà, de sel. Voilà. Parce que le sel, il fait évacuer l'eau. Ouais. Hein ? Mé akoz le sèl dan nout kor, li retien lo, li ? Parske nou lé vivan. Nou lé vivan. É kan nou lé mor, lo sèl, li dégorz. É la, kan la fini mor, ben, li dégorz. Ah, ben, ouais, koman, sa, sé in teknik, sé bann gran shèf kuizinié, sa. Donk, nou éséy aplik ali, mé i marsh bien. Ouais, ouais. É anou, fo pa nou pran tro de sèl, parske sinon nou gonf. Ah, apré nou gonf. Hein, nou fé rétansion d'lo. Lé pa bon. Rétansion d'lo apré. 7 gram de sèl par jour é par pèrsone, hein. Voilà. 7 gram. Sé sa. Ouais, ouais. Alor, ou koup le kok ? Le kok. Ouais. Voilà. Ouais. Sé in kok fré, sa ? Kok fré, voilà. Ouais. Sé le méyèr péi, kok péi. Méyèr kok péi ? Ah oui. Ah bon ? Hein ? Ok, alor. Voilà. Apré, i rès pou mèt lé zépis dedan. Ben voilà, exactement. Voilà. Donk, tout lé zépis la, alor ? Si, mi di aou. Hein. Sé la, ouais, ouais. Ah, o pom de tèr, non, o brinzèl. Non, pou brinzèl, sa fé gingn la gratèl, la. Ouais, ouais, ouais. Ah, Michel, mèt la sort sa. Hein. Julie, comment ça va ? Coucou, ben ça va super. C'est tôt aujourd'hui ? Oui, assez. Assez. Donc c'est très bien. Voilà. Bon, alors, hein, et nous sommes bien entourés avec l'équipe de Néla Labruyère et on a aussi l'équipe de la police nationale avec nous aujourd'hui. Voilà, les syndicats. Les syndicats, notamment. Syndicats de la police nationale. Voilà, un peu de tout type. Voilà, hein, et beaucoup de cuisine, hein, un petit peu de cuisine variée, hein. Voilà, donc on va vraiment, donc on attend plus l'ail. Hein, sa sé lay, sa ? Oui. Kosa lay la ? Oui, ben, la di boushé. Ben, kosa i fé kosa lay la ? Hein ? Hein, sa fé in kok a lay oubien de lay o kok ? Ouais, on va dire. Sé in kok a lay oubien lay o kok ? Hein ? T'as vu ça ? Eh ben, la di ali plis, ben, ékout, ben, voilà, hein. Ouais, ouais, k'la komansé avèk li. Mé la na de koi, hein, la na de koi, la, kan mèm. Alé, bon, de tout fason, i gard pa sa. Hein ? I gard pa. Hein, ou rod in ti bokal plastik, bien boushon, mèt dedan, mèt o frigo. Ah oui, c'est ça. Hein, n'est-ce pas, Arnaud ? Hein, toi qui es cuisinier de métier, enfin, qui était, qui est toujours ? Ah, oui. Oui. Je m'amuse toujours à la maison, hein. Voilà, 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 voilà. Hein ? É tiens, ousa zoignon la mèn la, toi, hein ? Ben. Et toi, tu peux pas pleurer avec les oignons parce que t'as des lunettes. Ben non, voilà. Non, parce que les gens qui ont des lunettes, ils pleurent pas, hein. Jamais, mais ah, tu vois, ou plèr ou sa. Ah, mé tout zafèr i fé pa pléré, moin. Voilà, ben. Donk, dan le kok, na dé zobèrjine, na de lay, na dé zoignon, na de tomat, épi bonpé de patates. É dé patat osi, hein. Dé pom de tèr. Oui. Hein ? Non, mé sa, sé zorèy solman i di patat, sa. Zorèy i di patat. Zorèy i di patat, exactement. Ouais. Bon, toi, tu as pas la patate, toi ? Bah, moi, non, pas trop aujourd'hui, ma pran féralgan ce matin. Ouais, bah, moi aussi, pareil, là. Mé féralgan, pa alé pran, non ? Ouais, je vais prendre, mais t'as emmené pour moi ? Oui, amené, mé la, ladan, néna dé pom, du vin, hein, sa va èt tout sa osi dan le kok, hein. Oui, oui. Mé du vin mélanzé avèk dé zobèrjine konmsa ? Hein ? Le vin mélanzé avèk dé zobèrjine. C'est quoi, on va faire un civet, là ? Ah ben, c'est un civet que tu vas faire. Oui. Sé in sivé morisien. Un salmi. Ah, salmi ? Un salmi. Un salmi. Salmi, salmi, salmi. De toute façon, on est là, on a hâte de goûter ça. C'est pas salmon, hein, salmi, hein. Salmon, c'est saumon. Voilà, le salmi. Voilà, salmi, salmi, hein, hein, voilà. Nou la aprann in mo zordi, salmi. Salmi. Eh, ah. Ouais, ouais, ouais. Mets-moi du sel, s'il te plaît, là. Je vais te saler, d'accord. Salmi. On va saler tout à l'heure. Avèk plézir, tu sais, hein, eh ben, rienk isi mèm, i antann bann mo konmsa. C'est clair. Ah. Bon, bon, mé lès azot alor, moin. Parske la, isi, ou la tomat é o zoignon, sa sé pou le, sa sé pou le kanar a la vaniy. Hein. Voilà. Pa de tomat, pa de zoignon. Hein. É la, le kanar la, sété in malin parske néna dé ti grin. Tout à fait, voilà. Mais un canard élevé dans la tradition. Dans la tradition. Encore. Ouais. Donc, c'est vraiment un canard bio sauvage, hein. Voilà. É la, fini dan marmit, la rovni in ti pé. Ah, donk, on est pas mal déjà. D'accord, voilà. Ou koup lé pti, sa ? Ben, pou in ti kuizinié, oui, mé sé le komi de kuizine. Kuizinié, sé li. Ah bon ? Moin, sé le komi de kuizine, moin. Nou fé, d'accord, ou la vi son koup, koman i lé, lé gro ? Hein, lé... Mé la fini, sa, sé pou in dinèt, sa, non ? In ti marmay zoué kaz, ti kaz avèk sa, non ? Mé li va koup ti zoignon. Plézir, atann sa, marmay pou zoué ti kaz avèk. Ah oui, si tu veux. Voilà. D'accord, mais en tout cas, c'est super. Koné pa, non ? Les oignons. É i koup bien, an tou ka, hein. I koup bien. De tout fason, pou in bon kuizinié, i fo li néna bon zouti, i fo li néna in bon kouto, i koup bien. Sa, sé la baz, sa, hein. Fo li néna in bon ashoir. Ouais. Mé i ash bien sa zafèr, rogard. Mi voi, mi voi. Sa lé zoli, la. Voilà, navé dé mashine isi, ou tap lé zoignon, mèt dedan, i sort. Ah, ben non, oui, ben non, la mashine, sé nou zordi, pou le plézir. Non, vo myé pa. Zordi, pou le plézir. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Hein ? Herbert Léonard, tu connais ? Comment ? Herbert Léonard. Herbert Léonard. Pour le plaisir. Pour le plaisir. Oui. Pour le plaisir. Voilà, la nou suiv isi. Nanana. Anfin, pi, mé nou koné, mé nou. Bah ouais, ouais, ouais. Ouais, na dé jan, na in kiltir mizikal kan mèm, hein. Ah oui. Ah, eh ben, alors, on peut être dans la police et avoir aussi une culture musicale. Mais c'est totalement important. Bien sûr. L'un ne peut pas aller sans l'autre. Tout à fait. Voilà. Mé li la pa shanté ke pou le plézir, li lavé shanté osi la séri télé Château Vallon. Château Vallon, voilà. Je sais plus comment on chante ça, mais bien sûr, bien sûr. Est-ce que c'était pour l'époque, je ne sais pas, mais en tout cas, j'entends. Château Vallon, presque à la limite. C'est gloire. Ouais, mais voilà. Ouais, ouais. Ça, c'était Château Vallon, c'était l'émission, enfin, le téléfilm pour contrecarrer Dallas. Voilà, tout à fait. Ah, ben moi, je connaissais pas. Moi, c'était Dallas, quoi. Voilà, hein. Voilà. Bon, ok. Bon, mé sa va, moin, parske sinon, sa parl tro sinéma, shanson, alor ke nou lé dan in émision de kuizine, n'est-ce pas ? On adore quand même la cinématographie dans toute sa splendeur, on adore ça. Eh ben. Sa pa fé in ti soté de... Ça, c'est pour le, justement, le camaron au litchi. Ah, d'accord. Donc, mi rajout in ti pé de légim dedan, in ti pé d'oignon, in ti pé de poivron, in ti pé de koulèr. Alors, c'est façon chinois, façon créole, façon métro. C'est un petit mélange, un petit peu de tout, en fait. Mais La Réunion nous représente un petit peu ça, un petit peu tout, chinois, créole, malbar, ben, justement, mon cuisine, il représente un petit peu tout ça, là. D'accord, ben, lé bon. Faut mettre la couleur dans nos assiettes. Ça, c'est avec bésane, comme tu vois. É bésane, sé oir de la zat ki sort Maurice. Ouais, ouais. Hein, hein. Et là-dedans, tu as mis quoi, de la farine de maïs, ça, comme ça, c'est déjà mélangé et juste ajouter de l'eau. De l'eau et puis tourner. Et ben, on fait comme ça. Ouais, ouais. Après, on passera les légumes dedans, comme les... Après, il y a des petits beignets de légumes comme ça. Voilà, des petits beignets de légumes comme ça. On va tous se régaler en apéro. Voilà. D'accord, alors. Voilà. Ok, ok, très bien. Voilà. Il y a l'apéro aussi, hein. Il y a le petit apéro. Ben, toujours avec Nella, tu as l'entrée, tu as le petit apéro, tu as le repas, quoi. Voilà. Et le petit dessert aussi de temps en temps. Voilà. Bon, je vais prendre les clous de girofle, mais on m'attend pour les clous de girofle, là. Oui, on t'attend pour les clous de girofle. La, ou la fé lay, la, hein. Ah oui. La, ou la fé lay, la. Ouais. Ah, sé moin tousèl la fé. Ah, au fait, oui. Big up l'ékip de Top Pierrefonds. Jonathan, le meilleur pompiste. Lé bon. Big up ali. D'accord, alors. Mèrsi pou Kanal Austral pou lakèy. Premièr foi mi vien, fransman, super. Mèrsi bien. Lé bon. Mintnan, la kuizine de koi arivé ? Hein ? Hein ? Sé pa grav. Sé pa grav. Ah, ou yèm sa, ou, la kuizine ? Ah, mi yèm osi. Hein, ou yèm ? Si, mi yèm. Lé bon. Di amoin, kisa i yèm pa la kuizine ? Ah, ben... Ti marmay i vien né. Ouais, ti marmay i vien né. Ben oui, ben ouais. Ouais, ouais, parske li boi rienk de lé, sé pou sa. Ouais, sé sa. Hein ? Ouais, ouais, ben ouais. Ah, tu as rajouté les oignons dedans ? Les oignons, bah. Les oignons seulement ? La, nou mèt lé zoignon, mi atann mon kamarad. Mi mèt ali in ti pé de koté parske le feu prépare le girofle avec, voilà. Le girofle, il y a quoi là-dedans, dans un petit peu de l'ail, gingembre et girofle. Gingembre, girofle, hein ? Voilà. Épilé. Ouais, de sel, par exemple. Ah si, de sel, mettre un petit peu. Un petit peu, tout à l'heure, pour dégorger. Voilà, pour dégorger. Tout à l'heure, nou va voir koman nou toush ali. Voilà, voilà, voilà. Eh, out bann brinzèl, li oksid, hein ? Eh, non. Ben, mi koup, kan li la fini, ouais, non, bon. Ben, brinzèl, sa, lannuiy, sa, ou pé pa mèt dan in bol dolo, sa. Parske sinon, li gorz dolo apré. Ben oui, sinon, apré, li pran dolo. Ben, sinon, li noirsi osi. Ah ben, li noirsi osi, hein. Sa mèt dan dolo, in instan. Ben, dan dolo, ben, hein. Li mèt, li tranp in ti kou solman, apré li anlèv. Ben. É apré, rienk le ti pé dolo lé dsi la, la, li anpèsh de... Voilà, apré, sa i noirsi. Voilà. Mé apré, li rant dan marmit, sa, li noir mèm, hein. Oui, mé li noir mèm. Li noir mèm, hein. Fo bien k'ou gard, fo mèt dan marmit, kan li va noir, lé méyèr. Voilà. Ouais. Sé konmsa mèm. Pomme de terre la fini osi. Les pommes de, ouais, les pommes de terre, on va les faire en... Ou la pran mon gro bol. Dolo, de sèl. Bernard, le sauté lé à boire avec modération, hein. Non, i boi pa sa. Mé sa, sé pou la kuizine, sa, par kont. Pou la kuizine, ouais, ouais. Sa, sé pou la kuizine. Ou koné kosa sa i fé la ? Hein. In filé mignon sauternes. Ben oui, voilà, ouais. Sé bon, sa. Ouais, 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 ouais. Moin, mi pansé ke la mèm foi gra, sé konmsa, sa i fé in ti foi gra, apré, in ti sauternes a koté, parske sa i va avèk. Mé la, sa i mèt dan le filé mignon. Bah oui, écoute, y a rien de plus beau pour réussir un filet mignon qu'avec du sauternes, eh ben. Ah ouais. Ah ouais. Bon, ben, mèm dé zuit osi, la poin. Parske le sauternes avèk dé zuit, lé bon osi, hein. Très, très bon. Ah ouais. É nou la pa ramèn foi gra parske nout foi lé déza in ti pé gra, donk, hein, voilà. Mé an profit, Jao, sèt ané, nou fèt 30 an de pétank, hein. Ah bon ? Avèk le prézidan du klub. Ah bon ? D'ailleurs, nou remèrsi Kanal Austral pou lémision nou la fé la foi dernièr. Ouais. Donk, néna déza 2 an, néna déza 2 an. Ouais, ouais, ouais. Épi, bin, nou invit azot le 16 désanm, parske se samdi-la, nora, samdi proshin. Bin, kan lémision va pasé, le 16 sera fini, mé lé pa grav, in, lé jan va konèt. Non, mé le 16, fo zot i vien, parske sé linaugirasion, le boulodrom, sa i donn le non Mésyé Roger Valiamé, donk sété kèlkin ke la œuvré. Boulodrom a kèl androi ? Ah, o fron de mèr, Sint-Sizane, dèrièr la méri. Dakor. Donk, nou atann anviron 100, 150 pèrsone, donk, Bernard sera laba. Bin, donk, voilà, bienvenu Kanal Austral pou laba, parske, bin, zot la mèt in ti pé le pié a létrié, la donn anou in ti lélan, kan nou té pou di. Défoi, nou té alé a lintèrnasional, bin, nou la parti Jeux des Îles, nou la parti partou, in. Ouais, ouais. Donk, voilà, donk, se sera lokazion, bin, de venir, de fé in ti fèt ansanm, épi, bin, de profité. Dakor. In, le 16 désanm, lémision sera fini. Le 16 désanm. Kan nou va pasé. In, mé lé pa grav. É an mèm tan, se sera lé 30 an du klub de CBSS. Voilà. É tout le klub Bouli Sint-Sizane fé in gro big up Kanal Austral, in. Mé bon, dakor alor. Mé bon, in, Julie, in, sa, konmsa, demoun, eskiz anou, parske kan lémision va pasé le 16 désanm, sera fini. Voilà. Voilà, hein. Mais c'est pas grave, on passe quand même le message et on souhaite tout le bonheur du monde à ce club, hein, qui manifestement a réussi, voilà, dans ce qu'il a entrepris. Voilà, voilà. Bernard, ou èm zoué lé boul, toi, alor ? Ah, moin, mi èm zoué lé boul. Dakor. Défoi, la, le soir, mi sa zoué lé boul, mi kit vi tousèl. Ah bon ? Mi sa zoué lé boul. Ah bon, bon, bon. Défoi, kan la... É koi ariv shé ou, na lé boul ? Non, mi gingn kado, kapitèn. Ah bon ? Dakor, alor. Bon, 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 bon. Eh, bon, tu bois un petit jus, toi, hein ? Allez, profite, bah oui, ouais. Oui. Mi vé in bon anivèrsèr de mariaz, 35 an zordi. Eh bon. Eh, mon bébé, je t'aime très fort, hein, super, hein. Eh ben, ok. Bravo. Bravo. Bon anniversaire de mariage. Oté, ouais, li, koman li pas la pomat défoi, li. Ben, li na rézon parske sé inportan de dir kan in koup i dir lontan. Ben, pou li sorti apré tout lané pou alé zoué boul. Oh, mais tu sais, je pense que chacun a ses petits passe-temps, mais au final, dans un couple, c'est ça aussi qui fait qu'il y a une harmonie, un équilibre. Mé bon, dakor, alor. Sa, sé koi sa ? Alors ça, c'est une petite sauce pour épaissir à la fin de la cuisson des camarons. Ouais, in rou, koi. Voilà, c'est à base de peau de manioc, un petit peu d'eau, un petit peu de sauce d'huître. D'accord. C'est vraiment en fin de cuisson, avant de lâcher les litchis, ils mettent ça. D'accord. Voilà. Mais bon, alors, hein. Donc, c'est un plat qui va être un petit peu sucré-salé, ça, avec le litchi, hein ? Un peu sucré-salé, voilà. D'accord. Exactement. D'accord. Très bien. Tu rajoutes quoi dedans, là ? De la vanille. Là, t'as rajouté le thym, toutes les épices. Voilà. Et puis de la vanille, hein ? Et un peu de vanille. Un peu de vanille. Donc, comme un canard à la vanille, alors. Voilà, canard à la vanille. Ouais, ouais. Et voilà, reste un peu. Ça, c'est quoi ? C'est la vanille givrée. La vanille givrée. Moi, ça fait comme une petite gifle dessus. Ah ouais, ouais, ouais. C'est de la vanille d'exception de La Réunion. Ah, d'accord, d'accord. Voilà. J'utilise un petit peu aussi. Avec des bons produits d'ici, hein, les meilleurs. C'est un vrai créole qui fait ça ? Ça, c'est un vrai créole, ça. Non, parce que Bernard, il connaît aussi des faux créoles. Ah bon ? Ça, c'est un vrai créole, il fait ça. Et franchement, à la vue seulement, il donne envie de manger. À la vue, il donne envie de manger. Voilà. Et là-dedans, il met pas de vin, alors, hein ? Ah non, non, pas de vin. Et de l'autre côté, le porc, le filet mignon. Comment, juste là ? Juste revenir. Salé, poivré ou pas du tout ? Pour l'instant, salé, poivré, oui. Salé, poivré ? Ouais. Ok, alors. Un petit peu la cuisson pour donner le goût. Ah ouais. Ok. Sa, ou manz, lé pa gra, tu vois. Non, lé pa gra. Lé au top. Non, mais il enlève tout le gras dessus. Ouais, on enlève tout. Ah ouais. Konmsa, li manz rienk la viann. Ouais. Sa, la viann lé pa dir, sa, lé prèsk tendre. Le mignon, c'est le meilleur morceau, hein. Un petit peu de l'eau dans le canard, hein, pour qu'il puisse cuire, hein. É de boi, ou vé ankor dé bout de boi ? Ben, mi trap la. Trap la, ben. La, nou, le sucre de cuisson. Ouais. Détash ali, hein. Pou monté in ti pé, nou détash ali. De l'eau, détash ali. Voilà. Voilà. Hein. Sa va ou ? Ben, ou fine pa, ah, fine prépar zépis, la. La fé zépis. Ouais. Hein, sa superviz in ti pé. Dakor. Hein, donn in ti kou d'min. Sé bon. Épi voilà, le but, sé aprésié avèk la kalité 974. Voilà. Superviseur. Voilà. Lé bon, non ? Ah, lé zoli. La koulèr lé zoli. Allez, non. Là, tu assaisonnes avec toutes les épices. Oui, hein, avec le sel, poivre, cannelle et girofle. Et girofle, hein ? Oui. Un peu comme on fait un civet, mais tu mets beaucoup de poivre, beaucoup de cannelle, beaucoup de girofle, alors, hein ? Oui, on marine la viande avant, oui, parce que je fais un big up à ma tati Patricia. Oui. Eh, oui, mon chéri. Un big up à ma tati Patricia, elle se reconnaîtra, elle habite aux Avirons. Ah ouais ? Elle avait l'habitude de nous préparer un civet tang comme ça. Ouais, ouais. Et c'est-à-dire, elle fait son épices, elle écrase son épices sur le roche. Ouais. Et puis, la moitié de sa viande. Sur roche galé ? Oui, oui, sur le roche, roche kari. Roche kari. Elle écrase tous ses épices. Hein, pas rosemary, hein, roche kari. Non, roche kari. Roche kari, voilà. Et après, ben, elle a l'habitude de mariner sa viande d'abord, la moitié. D'accord. Sel, poivre, girofle et cannelle. Et cannelle. Voilà. Voilà. Ah ouais. Bon, papa i manzra pa, hein. Patrick i manzra pa. Papa lé pa tro kanèl. Non, non, parske li lé alèrzik o kanèl. Voilà, tout le monde, maintenant, la population de La Réunion connaît que Patrick Appavou est allergique à la cannelle, hein. Eh ben, on va dire merci. Ben, fé ali koukou pou la pèn. Bon, allez, oui, coucou, coucou quand même, hein, monsieur, monsieur. Mais bon, donc tu marines tout ça, tu vas laisser reposer un petit peu avant de commencer à cuisiner. Oui, on va laisser reposer. D'accord. Après, dès que le feu est prêt. Dès que là-bas est libéré. Mais il y a les feux qui sont prêts, là, hein. Voilà, oui, après, quand c'est prêt. Au feu après. La marmite est pas trop petite ? Non, parce que après, ça va réduire ? Ça va réduire. Il y aura aussi des légumes avec. Ah, d'accord. C'est bon. Aux oignons, hein ? Oui. On met aux oignons verts. Oui. Ah, vous préférez lesquels ? Celle-là. Celle-là ? Oui. Ah, que celle-là ? Oui. Celle-là, il brûle les yeux. Celle-là, il brûle les yeux, mais moi, il me plaît pas assez. Ouais, mais ali na linèt, donk i pé pa bril son zié. Ah, mais pas besoin, il me plaît pas. Ah, il commence, commence juste. Bon. On va faire quoi avec le boudin blanc, là ? Eh ben, écoute, c'est la première fois que je fais. Ah. C'est ma patronne qui nous les offre. Ouais, ouais. Ma patronne, donc chez Macuel. Ben ouais, hein, maintenant je travaille chez Macuel. Voilà. J'ai dû les tresser, ceux-là. Ah bon, c'est toi qui les as tressés, alors ? Ouais, j'ai appris à tresser là-bas. Ah bon, d'accord. Ouais, ouais. Et ils t'expliquent comment le faire, alors ? Ils m'ont dit à la poêle, tu les fais juste griller comme ça à la poêle, et après tu les coupes en morceaux, puis c'est, ouais, c'est bon, alors. Puis c'est tout bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Faire avec, du coup, avec ce boudin blanc. Seulement pour moi, c'est une découverte. Ah bon ? Je vous ramène ça, mais c'est une découverte pour moi. J'espérais que quelqu'un m'aiderait. Ah ouais ? Mais écoute. Attends, hein, fé in sos tomat konm in rougay sosis, pou mèt dedan. Ah non. Non, non, non. Non, on va le prendre en apéro. On va le prendre en apéro. En apéro. Ouais, je pense. En apéro, fais griller. Et tu mets un petit peu d'huile dedans quand tu fais le Ben, c'est ça, un tout petit peu d'huile. Ouais, très peu parce qu'elles sont bien comme il faut. Voilà, voilà, hein. Voilà, à volaille, volaille, piment et puis porc Grand Marnier. Voilà. Super, non ? Ben. On va goûter ça. Eh ben, c'est parti, ça marche. Voilà. Roulé aux champignons ? Non, ça, je crois que c'est pour mettre dans le filet mignon. Ah, filet mignon, alors. Filet mignon sauternes, champignons. Ah, d'accord, ok. Voilà. Ok. On va innover pour les fêtes de fin d'année. Ouais. Des champignons de Paris. Champignons de Paris qui poussent à La Réunion. On prend que du local. On a pris que du local aujourd'hui. De toute façon, il a poussé à Paris seulement entre la guerre, dans la guerre, hein. Ah oui. Non, mais on a fait que du local. Dans l'occupation. Ce qui est important là-dedans, c'est que c'est de promouvoir les produits locaux. Et voilà. Notre terroir, c'est l'essentiel. Voilà, hein. Mais on aurait pu l'appeler champignon de Paris, alors, champignon de La Réunion, alors. Bon, on aurait pu. Après, c'est la variété. Ça, c'est ça la complexité de la langue française, hein. Oui. Son nom, c'est champignon de Paris, mais il n'est pas planté à Paris. D'ailleurs, il n'est pas planté à Paris, il est planté un petit peu plus loin, mais très loin de Paris. Et actuellement planté en Europe. Ça. Parce que sinon, t'as vu le prix que ça coûte ? Hein, c'est ça. Ah non, ça. Quand c'est planté à Paris, c'est, enfin, mais nou la fé. Nou la fé. Ouais. Mais bon, alors, ok. Tu sais, avant, on plantait où ça, ici à La Réunion ? Hein, dans l'ancien tunnel désaffecté de la route du littoral. Ah ouais ? Ouais, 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 ouais. Ah ouais. Ouais, ouais, ouais. Ah ben, c'est vrai que c'est bien, parce qu'il fait frais là-bas, hein. Bah oui, il fait frais, il fait bon dedans, voilà. Il faut pas dans le petit train, on sent bien le... Hein ? Oui. Elle est jolie, persil, là. Bah, bien vert, bien frais. Ouais, et ça, c'est pour le canard. Ça, c'est pour le canard. Et puis, il a besoin un petit peu aussi pour le filet mignon. Il y a du moins sur la fin, quand il arrive pour la présentation, mais aussi le goût aussi, parce que persil donne le bon goût. Ah ben oui. Bien frais, ti zoignon vèr. Alors, dis-moi, comment on dit, on dit persil ou bien persil ? Ah, moin, mi di pèrsi, moin. Ah ouais. Apré, néna pétèt i va alé su le sil a la fin, mé mi arèt amoin osi, moin. Arèt aou le si. Pa tro alé tro loin lékol, donk, kan la ariv ziska le L, té gingn pi. Ah bon, té gingn pi. Bon, ben, mé la, sa va kout pèrsi. Hein ? Julie, c'est persil aujourd'hui. Certainement, si on l'a dit, et non pas persil aujourd'hui. Je sais pas, si tu le dis, ça doit être ça, quoi. Déjà, la première. Alors, c'est cuit ? Écoute. Bah, donne à Julie pour goûter. Jean-Claude, plutôt. Attends, mais va. Non, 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 non. Aïe, aïe, aïe. Vas-y, laisse-les goûter. Non, mais moi, j'ai pas faim ce matin-là, mais bon, allez, je vais goûter. T'inquiète pas. Préparer les pommes de terre ? Oui, pour les baigner. Ouais, ouais. On va baigner les pommes de terre. Ça baigne dans l'eau, ouais. Ouais. On va les baigner dans l'huile. Sa bingn ali. Sa bingn ali. Sa batiz ali. Tu vas les couper encore plus petits, là ? Ben, encore plus petits, alors ? Hein ? Ben, on fait une lamelle comme ça, comme ça, ah, au moins, comme ça, ça cuit plus vite. Voilà. D'accord, alors, ok. Et on revient tout à l'heure, alors. Et pourquoi ils ont fait tout ça, l'ail, là ? On met dans le coq. Il faut tout ça, là ? Hein ? Non, la moitié quand même. Ah, oui. Bon. La moitié dedans. La moitié, la moitié, la moitié. À réserver. Ouais, ouais, la moitié. Réservé, c'est bon. C'est nettoyé, pas trop tout, mais... Ah, ouais. Ouais, ouais. Là, c'est mieux, hein, parce que tout à l'heure, c'était pas bien cuit, hein. Ah, ben. Là, tu voulais tout en morceaux. Ben, c'est ça. Hein ? Voilà. Heureusement, il y avait un spécialiste ici, hein. Exactement. Hein ? Konmsa, la, déza, lé promié seront kui. Voilà. É pi apré, la suit, voilà, je vais les couper. Les saucisses blancs, enfin, le boudin blanc. Le boudin blanc. De chez McQueen. McQueen. Ouais. Voilà. Là, on fait de la pub pour McQueen maintenant. Ah, ben, la patronne, elle va être contente, elle va me donner des jours en plus de vacances. Elle va m'augmenter, non ? Ouais, ouais, ouais. Et moi, je vais payer des taxes, c'est ça en plus. Aïe, aïe, aïe. Désolé. Non, c'est pas grave, c'est bien. Puis McQueen, c'est une bonne marque, ça. Ben oui. Ça existe depuis longtemps ici. Moi, j'aime bien les boucanés. Ah ouais, le boucané. Franchement. Hein, il a l'air bon, hein. Ah oui, il est très, très bon. Et Toto me dit toujours, il vaut mieux prendre un boucané de grande surface, donc un boucané de chez McQueen, qu'un boucané en charcuterie. Parce que le boucané en charcuterie, il y a trop de sel, il y a un peu trop de... Alors que le boucané en grande surface, là, hein, il cuit très bien. Ben oui, ben oui. Et il a une belle couleur, et le goût est parfait. Ah, on a des fours avec de, comment ça s'appelle, de la paille, du moins. Four à paille, ouais, pour le fumet. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Des côtés, des fours à paille pour le fumet, de l'autre côté, le four normal que tu rentres des chariots énormes sur un couloir de 5 mètres. Ouais, ouais. Tu rentres trois chariots comme ça et... Ouais, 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 ouais. Ah, c'est... Ah, non, non, mais il est pas mauvais, il est bon. Moi, j'aime bien, moi. Hein, tu verras Toto tout à l'heure, il va te dire exactement la même chose, hein. Ah, bah, écoute, écoute, ça fait plaisir. Voilà, voilà. Lé mignon, lé bon, lé pré. Ah, i komans, i komans rigolé, la. É la, sa atak lé zépis. Ou larg tout de suite dedan de lay. De lay, ben. Sa de lay solman, sa ? Lay solman. La poin de zinzanm dedan ? Non, na pa de zinzanm. Pa de zinzanm, hein. Voilà. Sinon, lé bien. Apré, mi mèt mon ti pé d'zoignon. Ou la bien fé revenir ali, hein. Ah, la, lé... Ah, eh, gard koman li la fé revenir sa. Ah, la, lé roz, lé roz, konm i di. Ah, la, non, non, i pé pa dir ke li lé sa loin, hein. Ah, non. Hein, la fé revenir ali. Lé kui, hein. Ah, lé kui, hein. Karamélizé, karamélizé. Karamélizé. Konm nou, lé in pé karamélizé. Ah, voilà, exactement, exactement. Lé bon, lé bon. É la, ke de lay pou linstan dedan. De lay. É ansuit, apré, nou va razout lé zot zépis. Ah, mi sa mèt in ti pé lé zoignon dedan. Lé zoignon tout de suit. Voilà, in ti bransh de tin, lé zoli ti bransh de tin, la. Ah ouais, sé sa dan la kour, sa. Sé sa dan la kour, sa. Ah, sé dan la kour. Ah, ouais. Néna rienk sa ki sort dan la kour, lé zoli. Bernica. Bernica an plis. Voilà. Lé sèk an plis, la tèr laba. Alé, la pli tonm pa bonpé. Fertil. É lé tré bon pou le tin, sa, hein. Voilà. Voilà. Tout lané, nou na tin, hein. Tout lané. Tout lané. Tout lané. Le tin na pa de sézon. Voilà. Ouais, ouais. Le tin lé konm moin, i travay tou lé zour. Konm nou osi. Ah, konm sa osi. Nou, dan la polis, 24 sur 24, non, 24 sur 24. Hein ? Ah ouais. Nuit et jour. Nuit et jour. Eh ben, dis donc. C'est un beau métier, hein ? C'est un beau métier au service de la population réunionnaise. Ouais, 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 ouais. É nou lé la pou zot. É pi, kèk trik k'on pé pa san pasé. Oh, imagine un peuple sans policier. Hein, le pouvoir de discrimination n'existe plus, le pouvoir, i gingn pa zordi, i gingn pi. Voilà. Tout sa la, nou va sékiriz lé fèt pou zot, pou zot pas de bone fèt, an sékirité. É voilà, Dié pé kontinié. Nou sra la. Kontinié. Mé bon. Hein ? É la, ti bransh de tin. Trankil. Larg ali dedan konmsa. Voilà, sépar in ti pé. Voilà. Koman sa va ? Sa va, sa va, Jean-Claude ? Sa va, sa va, sa va. Na moun la arivé la. Ben, hein, ma trouvé Odile arivé. Sa sé Calix sa. Ah. Épi néna in moto dèrièr laba, antrinn fé dézord la. Ben, François sa, non ? Ben, non, François i vien isi an moto. Ben, hein, lé bon, la, i ariv la. Le motard. Le motard. Eh ben, dis donc, hein, comment ça va, toi ? Ben, François. Moin la vi lavé la limièr. Ou la rantré ? Mi di, mi rant. Ah ben, isi ou pa bezoin la limièr pou rantré, ou, hein. Sinon, ou na lo kod pou rantré. Sa va ? Kari kok. Ben, ah, kari kok. Ou na lo kok pou rantré. Tiens, mé sé koi sa moto la ? Indian, ou i èm sa, ou, hein ? Ah ben, sa, eh ben, sa touzour out moto préféré, sa, hein ? Sa, ben, sé le sèl moiyin la ki roul. Ki roul. I roul. É in moto d'in fotograf, néna touzour in ti aparèy devan pou mèt in ti kaméra. Na la plas pou mèt le kaméra. Eh ben, dizon, lé bon, OK, alor. Hein. Ben, lé bon, la. Ben, alon, alon. Alon, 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 alon. Alors maintenant, tu as trouvé la technique, hein ? Tu coupes en petits bouts, au moins comme ça, ça va plus vite. C'est ça. Hein, ça va plus vite, hein. Néna, tu mets ta marmite sur le feu quand, là ? Oui, oui, je vais mettre tout de suite après. Tu vas mettre après, là, alors ? Oui, je vais faire les beignets, j'ai... Ah ouais. Et t'as pris un plat de paella pour faire tes fritures. Oui, ben, c'est le cuistot qui nous a conseillé de prendre un comme ça. Ah ouais. Non, mais c'est mieux, c'est mieux. Voilà, oui. Voilà, voilà. Et comme nous aussi, c'est la première fois qu'on fait des boudins blancs. Des boudins blancs de chez Macwen. Oui. Le cadeau de chez Macwen, hein, voilà, pour Jean-Claude et toutes les invités. Voilà, dis merci bien à la patronne, hein. Oui. Hein ? Je lui ai dit que tu l'invitais. Bah voilà, la prochaine fois, on l'invitera. Elle ose pas venir. Hein ? Elle ose pas venir. Elle a peur. Oh. Invite-le, Julie, invite Madame Macwen, hein. Madame Vuitton. Ah ben, bien sûr, on prendra le temps. Ben, écoute, quand elle vient, tu viens avec elle, comme ça, on fera un petit plat bien spécial. Voilà. Les saucisses de chez, les boudins blancs de chez Macwen. Et je dis, hein, les boucanés de chez Macwen, c'est les meilleurs, hein. Oui, tout à fait. Demande à Toto, tu verras. Eh ben voilà. Quand Toto dit que c'est les meilleurs, ça veut dire que c'est très bon. Voilà. Eh, ça avance là, hein ? Ça avance, hein, ça avance. Ça avance doucement, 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 on va. Ouais. Vous faites un petit peu fort, bien moussé, parce que, ben, ouais, bon, là. T'as pas rajouté encore le... La touche finale, c'est après. La touche finale après. Une première cuisson avec du sauterne. Ouais. Après, mi bat le champignon, parce que le champignon i kui vit, sa. Ouais, ouais, ouais. Et en dernier. Donc, en dernier, mi bat le champignon. Et là, mi remèt in ti boutèy sauterne dedan, tranquillement. Voilà. Un connaisseur. Avec modération, le sauterne, bien sûr, hein. Voilà, c'est quelqu'un qui s'y connaît. Voilà. Bien sûr. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Ok, ben, lé bon. Ok. Là, on rajoute le sauterne, hein. Là, mi rajout le premier bouteille. Ouais, ouais. D'accord. Et mi lès bien réduire. Mais c'est un plat qui coûte cher, ça, hein ? Mais non. C'est un plat de fête. C'est un plat de fête, ça, parce que le sauterne n'est pas donné actuellement, hein. Il n'est pas donné, mais quand c'est un plat de fête, là, il regarde pas le prix, il fait plaisir. Il regarde pas le prix. Ouais. Là, dit, quand on aime, on compte pas. Voilà. Hein ? Donc là, mi lès bien réduire. Ouais. Après, mi sa mèt le champignon, parce que le champignon i kui vit, li, hein. Ouais, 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 ouais. Tu m'as dit tout à l'heure, ouais. On va mettre le champignon après. Ouais. Et après, on va mettre encore un petit peu de sauterne dedans. Lé bon. Doucement, hein. D'accord, lé bon. Voilà. Hein, hein, lé bon. É la, ou pé dir anou kosa ou la mèt pou li ni konmsa avan mèt le sauterne ? Alors, ma fé kui mon koshon. Normalman, ma mèt sèl, poiv. Après, ensuite, ma lès bien rozir. Ah, moin, mi èm bien travay avèk la sos d'huître, moin, parske mi pans ke kréol, la, nou lé in pé shinoi, nou lé in pé zarab, nou lé in pé malbar, nou mélanz in pé tout. Alor, mi di pa moin na le méyèr resèt, atansion, hein. Bon, mi bat in ti pé de sos d'huître, in ti pé de sèl pou donn in ti koulèr karamélizé. D'ailleurs, talèr, li la filmé. Ouais. Voilà. Madame la gouté le ti morso konmsa, bien karamélizé. Ouais. Ensuite, mi bat in ti pé de l'ail dedan, in ti pé zoignon, tin, tin péi, Bernica. Ouais, i pous tout lané. É mi fé in afèr ke bann moun va dir, oh, i fé pa, an sivé. Moin, mi mèt in ti pé safran. Parske nou parl d'in filé mignon sauterne, mé i fo aport son ti toush kréol osi. Donk, mi mèt in ti pé safran. Kan li lé bien roz, mi noy ali in ti pé dan le sauterne. Mi lès ali bien réduir. É apré, mi bat mon shanpignon dedan. É mi rajout in fon de sos o sauterne dedan. É parfé. Eh, kréol, zot la antann koman le resèt i lé, hein ? La fin d'ané i ariv. Ah, la, bon resèt, hein ? Tu mets un petit peu de coriandre dans tes beignets. Hein, ça, c'est des beignets de pommes de terre, hein, avec des oignons à l'intérieur, un petit peu de, pas de persil ou de persil, hein, parce que ma femme est fatiguée de persil, le persil, moi, là, aujourd'hui, hein. Donc, avec des oignons verts dedans. Des oignons verts, voilà. Et là, tu vas faire des petits beignets, hein. Des pommes de terre et des oignons. Voilà. Hein. Et là, ton huile, tu attends que ça chauffe. Ben, il n'y a pas de feu là-dessous. Mais là, il n'y a pas de feu sur ton feu, là. Hein ? Il n'y a pas de feu. Hein ? Il faut l'allumer. Attends. Voilà, là, c'est bon. Hein ? Parce que sinon, ça va faire des beignets froids, là. Ben voilà, ce sera des beignets froids. Des beignets à l'huile froide. Hein ? Beignets glaçons. Ma fille, t'as encore une caméra, touche pas, moi. Avec Toto. Ah, parce qu'après, mon caméra, il bouge. Mais touche pas, Finzao. Pas touche. Tu as rajouté un petit peu de farine dedans. De farine bessane dedans, ouais, ouais, parce que c'était un petit peu trop en l'eau, ouais, ouais, à mon goût. Là, c'est bon, c'est reparti. Bah oui, François. Hein ? Ouais, et c'est quoi ça ? C'est des beignets à la mauricienne. Des beignets oignons et pommes de terre. Coupés en fines lamelles avec, voilà. C'est vraiment une bonne idée. Ben oui, c'est pour le kadjak. Kadjak. Ah oui. Kadjak. Un kadjak mauricien. Kadjak mauricien. Kadjak mauricien à La Réunion. Pou sa di boir, pa pou nou, hein, nou, nou boir pa. Non, ouais. Mé sa di boir, ben, Nou boir dolo, ouais. Ah. Bin, zot i gingn manz in afèr an mèm tan. Voilà. Konmsa, i soul pa tro. I soul pa tro. Morisien, toultan kan i boir in afèr, i manz in afèr avèk. Bin, na lontan, moin la pankor vi Morisien an vré, à Maurice. Ah bon, an vré ? I fé kèk zané, moin la pankor parti laba. Ah bon. C'est joli. Régale-toi, ma chérie. Oh là là, ça a l'air bon. Oh là là, c'est un peu gros quand même, on va goûter, hein. C'est chaud, hein, attention. C'est chaud, hein ? Oui. Voilà, hein ? Bon, pommes de terre dedans, des petits oignons. Oui, des petits beignets, comme ça. Des petits beignets, voilà, hein. À l'apéro. Ok. Voilà, tranquille. Merci beaucoup. Merci à toi, Jean-Claude. Big up, Kanal Austral. Merci, Léna. Fonction écouteur. Donc, il faut mi gout. Il faut goût. Il faut mi goût. Mé sa, sé pa koko, sa, la, pou lo koko, sa. Non, mé ranplas. Ah, on remplace, voilà. Il faut goûter. Ouais, il faut goûter. Ben, big up à toi, Coco. Voilà, fais bisous, Coco. Bisous, Coco. Voilà. On pensera fort à toi. Bon, ben, écoute, oui, c'est chaud. Croustillant à merveille. Ouais. Juste ça qu'il faut. Ah, quand maman dit c'est trop bon. C'est trop bon, maman, il a dit. Ouais. Juste ça qu'il faut pour humecter les bords de la lèvre. Ouais, ouais. Bon, ça va, alors. Vraiment, pas trop de sel, pas trop de piment non plus. Ouais. Enfin, vraiment très bon. Très bon. Très bon. Ah, lo koman ou trouv lé bon ? Ah, bon, lé bon, lé inpékab, an tou ka, mi aprésié ali bien. Ouais. Sa, lé fé pa ninport ki, hein, pa, Néla Lavrière, la Mauricienne. Exactement, voilà. Ah, du côté, la, bon, li lé pi tro mauricienne, konm la, li lé in pé ant lé dé, hein. Lé plito kréol ke mauricienne, mé li amèn touzour in ti pla, voilà, nou sèrvi. I fé plézir, an tou ka, de gouté. Lé bon, ok. Voilà. Allez, ben, nou retrouv talèr, alor. À tout à l'heure, hein. Les champignons. Les champignons dedans, dans le filet mignon, hein. Oui, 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 ah, mé bon ti pé champignons. De tout fason, lé shanpignon i désann, sa, apré, hein. Sa, parèy brèd mouroum, sa, non ? Ouais, i rann pa, konm diré. Voilà. Julie, hein, ou koné ke shanpignon, sé konm brèd mouroum ? C'est-à-dire ? C'est-à-dire k'ou mèt dan la marmit, in instan, la pi. Ah oui, ça se réduit. Ouais, sé pa, eh, shanpignon lé pa konm artisho, hein. Exactement. Hein ? Eh, zot i koné lo problèm de l'artisho ? Sété o dépar, ou na in ti pé, a la fin, ou na in bonpé. Ouais. Sé sa. Voilà, alor ke shanpignon, la, li, dan in instan, lo pi bon. Ah, gard, i komans déza, la, i komans désann, hein. Ouais, c'est magnifique. Eh, lo shanpignon, sé 80 % d'lo, kan mèm. Oui, oui. 80 % d'lo. É konm l'être humain. Excellent aussi, quand même. L'être humain, sé 80 % d'lo. 92 %, la Terre, la planète, sé 80 % d'lo osi. Voilà, exactement. Voilà. Hein ? Nou lé an faz, enfin, la surface de la planète. Voilà. Hein, la surface, hein. La koulèr lé zoli. É la, apré, sa rajout in ti boutèy Sauterne dedan. Voilà, voilà. É ou koné poukosa lé zoli konmsa ? Hein ? Parske lé fé avèk amour. Non, non. Non ? Parske la pran bann malbarèz konm li la, la rajout in pé safran dedan. Ah. Voilà. Voilà. É sa na rienk lo papa é lo momon ki di sa. Ben voilà, voilà, hein, voilà, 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 voilà. La rajout safran dedan, hein. Dan lo sivé. Oui. Dan son, é nou, nou rajout pa safran, mé nou rajout in ti boutèy Sauterne dedan. Ben si, Sauterne, ouais. Voilà. Voilà. Un petit produit de fête encore. Donc, on peut rajouter du safran dans le civet. Est-ce que quand toi, tu le fais... À condition que c'est du blanc, vin blanc. Du vin blanc, d'accord. Apré, konm mi diré la, la kuizine kréol la, koman dir, néna mil é une fason. Shakinn i rann avèk son kèr, avèk son fason de fèr. Moin, mon papa, sé in Shinoi, son momon, sété in vré Shinoiz. Néna la kiltir kréol, néna in pé kiltir zindien. Moin, mi èm bien mélanz in pé tout. É voilà. Dan moin, ma di, i mèt pa safran dan lo sivé. Mé sa, sé mon rosèt. Voilà, c'est ta recette. Dan mon rosèt. De tout fason, out rosèt i gat pa zot. Non, sé lo rézilta i kont. Sé out rosèt. Voilà. Voilà. Talèr, nou va gouté, si lé bon, lé bon, si lé pa bon, lé pa bon. Voilà. Voilà. Exactement. Hein ? Sa rod piman, non, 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 sa rod piman. La, dèk li ariv, ou sa anvoy rod piman. É dèk ou ariv konmsa, anvoy rod piman. Bah, peut-être, oui, non, sé parske ou ariv an rotar, sé pou sa. Non, mé pa grav, li rod sa tousèl. Non, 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 c'est la corvée de ceux qui arrivent en retard. Ah bon, d'accord. Voilà. Alors, on a vu, hein. Bien, non. Le pardon de mon cœur que tu aimes. Jésus, je t'aime. Jésus, je t'aime. Le pardon. Un truc que tu connais bien, ça, maintenant, hein ? Maintenant, maintenant, oui. Maintenant, connais, connais, connais. Un petit peu, un petit peu. Un petit peu. Ouvre la porte de mon cœur pour que tu respires. J'ouvre la porte de mon cœur pour que tu reposes. Là, tu commences ton coq, hein ? Là, je commence mon coq. Eh ben, dans la marmite, un petit côté oignon, un petit côté les légumes. Enfin, les légumes, non. Les épices. François, un côté les légumes, un côté les oignons. C'est pas les légumes, hein, c'est l'ail avec gingembre. Ah. Hein ? L'ail avec gingembre. Fais attention, il brûle, fais attention. Regarde ça. Eh, il brûle, il brûle. Le feu trop fort, le feu trop fort. Souffle sur le feu, souffle sur le feu. Le coq est là, le coq a été macéré au préalable avec du sel, du poivre, de la cannelle et du girofle. Ah ouais. C'est ça, hein ? Jirof, hein ? Sé sa. Jirof. Sé sa. Jirof, hein ? Jirof, hein ? Oui. Kanèl osi, hein ? Oui. Ouais. Oui. Du sèl, du poiv osi, hein ? Oui, oui. Du sèl, du poiv osi ? Oui. Ah bon, dakor, OK, alor. Julie, oui. Sèl, poiv, kanèl é jirof, hein ? Jirof. É voilà, la, mintnan, poukosa ou mèt in sèl morso dedan ? Hein ? Non, parske... Ah bon, parske kan sa fé manz anou, rienk in morso, tout sa, sé... Mé la, i fé rousi son volay. Ouais. Dan lé zoignon. Dan lé zoignon. Voilà. Sé in variant. Sé in lot stil. Sé a la mauricienne, en fait. Sé a la mauricienne, Julie ? Sé a la mauricienne. Ouais. Tout à fait. Dakor, bin, bon, OK. Mi koné pa koman mauricienne i fé la kuizine, puiske moin la zamé trouv in mauricienne pou fé la kuizine pou moin. Voilà, voilà. Donk, marmit lé gran, la, mintnan, lé la, hein ? Oui, lé gran, lé bon. Lé bon, hein ? Bien tourné, konm il fo, é azouté, hein ? Parske marmit talèr, hein ? M'avé pèr in pé ta marmit, parske la marmit lé pti. Oui, sé pti. La, sé bon, la, hein, sé in gran marmit, hein ? Bin, voilà. É lo kok lé bien, hein, la koulèr, tout, on voi bien, sé in bon kok péi, in bon kok. Lo problèm avèk sa, sé ke... Kok la kour, sa ? Non, pa isi, hein, mé la, lé pri avèk kèlkin. Ah, dakor. Lo problèm, sé ke ou va pa manzé avan 3 zèr d'tan, hein. Ah ouais. Sa, i fo 2 a 3 zèr de kuison, sa, hein. Ah bon ? Ah bon ? Tu te rappelles de la dinde de la dernière fois ? Ben, je fais un big up au parrain de mes enfants. Ouais. Vincent, il se reconnaîtra, ouais, qui nous a gentiment occupé des coqs quand je cherchais. Ah, d'accord. Il m'a dit qu'il s'en occupe et on a vu. Et voilà, trois coqs pour l'émission. Alor, troi kok. Pou oir si lé vré, i fo nou kont konbien d'pat néna dedan. É konbien d'pat pou troi kok ? Atann, mi kroi ou sa di amoin lo nonb de tèstikil néna, mé i fo sis, normalman. Non, mé ay, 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 fini manz tout. Fini manz tout ? Fini manz tout. I paré ke sa i razout an dernié, sa. Bin oui. Hein ? Donk, ou koné ke troi kok égal sis tèstikil. Troi kok. Ah bin, ouais. Hein ? Sé matématik. Ouais. Bin, néna in pé lé bankal solman. Ay, ay, ay. Bin, moin la konté, navé sink. Ah, i pé arivé, i pé arivé, i pé arivé. Bin, néna in problèm la, non ? Ah, bin, aparaman, i mank inn. I mank inn, néna in problèm, non ? Bin, la, di pèrd an rout, non ? Défoi, ou koné pa, mé in kok, in pat, troi pat, nou koné pa konbien na pat, mé sa la. In kok pou in poul. Sa, sé léksprésyon, sa. La, ou fé kroi amoin, in kok pou in poul. Ah, bin, ou koné pa, dan baskour, ou koné pa. Sé konmsa. Ah, Bernard, gard, kosa la fé, in ti piman blan ? Ouais. Non, ti piman normal. Piman normal ? Ouais. Sa pou manz avèk lo bann parmi, non ? Alor, ou la vi sa, in kok pou in poul. Si, in kok pou in poul. In kok pou in poul. An zénéral, hein ? Oui, moin la vi lo kok pou in poul. In kok pou in poul. Hein, ou la vi Néla avèk son kok laba. Voilà, toujour Néla, hein. Eh, mé nou noré pansé ke Néla sa fé son kok avan tout lo moun. Voilà. A 11 èr, kan la komansé. Li atann 1 èr d lapré-midi pou li fé son kok. É sa, i fo 3 èr d kuison. Ah oui, in kok, in poul. Donk, si ou vé ke nou sa komans bonèr, hein. Ankor. Lé zamé tro tar. Zamé tro tar. Ou la vi lo nonb de pèrsone lapré-midi ? Bin oui. Non, la, néna ankor dot ankor. I fo pasianté. I fo pasianté. Sa kalité kui vit, sa, sa kalité kui vit ? Sa kalité kui vit, sa, i sort. Ah, mé doi li koné. Li koné bien, sa kalité kui vit, sa, kok la. Ah non, si la pat lé noir, i kui vit. Mé la pat lé noir ? Bin. Atann, gard in kou si la pat lé noir, la. Ouais. Julie, la pat lé noir. Elle est noire, hein ? Ouais, ouais, èl di konmsa, la pat noir i kui vit. Ah ben, certainement. Mé ou koné Bernard, l'art de faire croire, sé li, hein, ou koné, hein. Mais tu sais, il y a des petits morceaux, donc c'est susceptible de se cuire très rapidement, hein. Non, mé Bernard a l'art de faire croire. Quand tu regardes, t'as même la tête. On a même une tête dedans. Ah ouais, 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 ouais. Pat lé noir, vréman, mé pat lé noir. Ou la vi in kok avèk pat noir i kui vit, ou ? Bin, isi, la dé sirpriz. La dé sirpriz. Isi, mé voilà, komans tar, fini bonèr. Ah la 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 la. É ou na oir, la komans bonèr, mé lèr i fini, ou koné pa. A la poin lèr isi. A la poin lèr. Bin voilà. Fo lé bien, la poin lèr. La poin lèr, la poin lèr. Lé bon, alor, OK, hein. Bon, nou atann, la, Néla, la, hein. On attend, hein. On attend. On attend patiemment, tranquillement. Nou ankor atann, hein. François, nou ankor atann, hein. Sera cuit pour asseoir. Sera cuit pour asseoir. Sera cuit pour asseoir. Sûr. Ah, sa, nora pi pèrsone, François. Voilà. É avèk la kouvèrtir, eh, sé in bouclier, sa ? Hein ? T'étais viking un peu dans ta vie, toi ? Je crois, je crois. Pas super bien, en effet. Ouais. Bon, atansion, mon kouvèrtir marmit, hein, parske li lé in pé dézékilibré, li rant pa bien sur la marmit, hein. Ouais, parske fo bat for. Donk, fo bat for, ti. Non, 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 la sirkonférans de la kouvèrtir lé pi égal la sirkonférans de la marmit. Les deux la pa matché. Ouais, la pa matché. Les deux la pa matché. La pa matché, regard la, regard la. La, t'es ennuyé, là, hein ? Je sais que t'es ennuyé. Mé in kou, la. On va poser comme ça, écoute. C'est pas grave. Fais avec, hein. C'est bon, bon. Allez. Pourvu k'i kui. Bon, i fo atann, hein. Ben oui, la, i fo atann. Nou atann in pé. Donk, kèk zépis a rajouté dedan. Ouais, épi, néna ankor bégné pou fé atann. Ah ouais, fé atann, ouais. Ben, pomdetèr. Ouais. Pomdetèr, sa, i okip bien lèstoma, sa. Ben ouais. Eh, koman té apèl sa lontan, dan tan lontan ? Hein, é kan té done aou zafèr manzé avan, i ranpli lo vant la. Eh, mi rapèl pi, mé néna in mo pou sa. Eh oui. Nou va konèt talèr. Talèr nou va trouvé. Talèr nou va trouvé. Épi si néna... Épi d'ayèr, nou demann o piblik ki vèy anou, sé koi lo mo ? Voilà. Sé bon. Hein ? C'est quoi ces chaussures-là ? Ces chaussures ? Ah, c'est joli, ça. C'est le cadeau à ma belle-mère Martine. Ah, fais un bisou à ta belle-mère. Oui, oui, je fais un gros bisou à ma belle-mère, à ma belle-maman chérie que j'aime, que j'adore. Ouais, ouais, ouais. À mon ami qui est géomètre. Oui, Bernard Labruyère, qui est mon beau-papa. Ah là là. Big up à toute la famille à Nice. Oui. On vous embrasse très fort. Ouais, ouais. Ézéchiel, fais un petit big up à mamie. Fais un big up à mamie. Big up à mamie, mamie Simone, mamie, papé, hein, parèy. Alors, t'as mélangé là tout, là, hein ? Là, je mélange tout. Il y a encore des épices à mettre, là ? Oui, oui, après. Après. Un petit branche de thym. Hein ? Et il y a du vin dedans, tu m'as dit, hein ? Oui, après, ouais. Bon, hein, ou la vi son pla la, hein ? Ah oui, lé zoli, par kont. Hein, mi koné pa kèl sa manzé avèk sa, mé... I fé rien, parske sé dé bone shoz k'ou atann, mèm ou atann. Mé i pran lo tan fé kui sa. Mé apré, ou manz bone shoz. Voilà, lo problèm lé la. Hein, lot ékip, lé sindika de la polis nasional, voilà, prèsk fini zot pla. Sé sa, sé sa, parske lé pli rapid, lé pli rapid, sa sé péi, Jean-Claude. Bah oui, ouais, non, mé laba osi, na filé mignon. Voilà, voilà. Mé laba, lé pli vit. Non, mé kanar osi. Voilà, kanar, lé fini. Eh ben, la, té malin, la komans bonèr. Bonèr, é... Ben, voilà. Nou lé la, komans in ti pé tar. Ben, c'est les fonctionnaires, c'est la police, hein. Ouais. Ils gèrent, hein. Ils gèrent. Qu'est-ce que tu veux ? Ah bon, ouais, ouais. Nou lé la toultan la, mé pou mèt lo kouvèrtir dési. Ah, ben oui. Fine di azot, koman i lé sa, na rienk amoin ki mèt kouvèrtir si marmit la. Ben, ma gingn fé tenir ali déza. Ben voilà. Déjà, c'est très bien, voilà. Ah bon. Poukosa zot tout lé atantif konmsa, zot la ? Zot i atann ? Sé in filé mignon, sé tout. Ah, d'accord. Voilà. Donc là, mi sa étinn lo fé. Donc là, on est en fin de cuisson. Voilà, là, c'est bon. Pour moi, c'est bon. Je vais éteindre le feu. Ouais. Et on va laisser ça macérer un petit peu, un temps de pause, tranquillement. D'accord. Et puis, on va déguster ça. Je rajouterai du persil frais, des oignons verts. Julie, persil ou pèrsi ? C'est comme tu veux, je t'ai dit. Persil. Avec un L ou ? Avec un L. Ben oui, avec un L. Ou la di amoin talèr la san zèl. Ou di amoin parske pèrsi i vol pa. Oui, mé si ou koup lé zèl, i vol pi. I vol pi. I vol pi. I vol pi. Lé bon. Avèk, oui, la poin d'esprit. Non, mi koné pa, mi la mèt plansh désou. Plansh, lé mazéré, hein. La fimé, voilà. Kisa la mèt sa, hein ? Na boukan ? Masalé. Banna fine mèt masalé ? Bien la, oui. Bien mèt masalé dedan ? Bien mèt masalé, oui. Mé, ékout, Maurice, sa pa, i apèl pa sa masalé, sa. I apèl koman ? Masala. Ah, bon, ben bien. C'est pas massalé. J'ai ajouté que les épices que j'ai mis à mariner tout à l'heure, là. C'est quoi tu as mis ? J'ai mis... Ah non, c'est pas massalé, non ? Non. C'est un selfie. Non, un salfi. Ah, c'est pas un massalé qui est dedans. Pas un selfie, hein, pas un salfi, hein, pas un salmon, hein. Sel et poivre. Salfi, salfi. Salfi de poulet, hein. Salami. Non. Salami. Non, mé mèm ou soupé, alor, in ti pé, ou la, non ? Ben oui, si, je suis à La Réunion, oui. François, lé pèrd ali, la. Li lé pèrdi. Sa, sé in boi, sa, non ? Non ? Salfi. Mé li na in garson. Li na in garson. Ah. Combien de garçons tu as ? J'ai cinq garçons. Ouais. Cinq garçons, une fille. Ou la vi ? Ah oui. Sé pou sa li fé in selfie solman. Anfin, in salami. Oui, in salami. Voilà, hein. Hein ? Je suis impayable, hein. Ou la vi sa, ou la vi sa in ti pé, hein ? Mais bon, tu couvres maintenant, là, hein ? Après avoir rajouté tes épices, oui, on saura jamais c'est quoi les épices. Les épices aussi, je te dis, c'est du girofle, de la cannelle. Oui, mais c'est avant, mais là, ce que tu viens de rajouter, là. Parce que j'ai rajouté, parce que sans faire exprès, il y a quelqu'un qui a enlevé ma viande, mais qui a jeté le fond de la marinade. Ah ouais. Alors, j'ai ajouté un petit peu pour compenser. Ah, d'accord, d'accord. Tu as vu, il y a même ici des, comment on dit ça, hein ? Des voleurs ? Non, ouais, des voleurs d'épices. Des voleurs d'épices. Des voleurs d'épices. De sauce, des voleurs de sauce. Voilà, des voleurs de sauce. Voilà. Ouais, ouais, li la pran pou mèt son kaz. É mintnan, nou lé la, nou lé parske na pi. Bah, ils sont saucés, hein. Na pi. Voilà. Hein ? C'est bon maintenant ? Oui, c'est bon, c'est impeccable. C'est bon, c'est bon. Oui. C'est bon, c'est bon. Il manque les légumes après. Ah oui, on va rajouter après les légumes. Brinjèl et les pommes de terre. Et voilà, c'est ça. Voilà. Donc ça fera un salmi aux légumes. Ouais, ouais. Eh, lé pa sorti de l'auberge. Ah oui, lé pa sorti de l'auberge. Si, ça va sortir, inquiète pas. Julie, ça va sortir. Lé pa sorti de l'auberge des Fougères. Rapidement. C'était vraiment un très bel endroit. Et d'ailleurs, on prend le temps de saluer le propriétaire, Monsieur Lebon, hein, qui était vraiment quelqu'un de formidable, un hôte formidable, comme on dit. Ça vaut le coup, ça vaut le détour. Il faut y aller et ça sera pas déçu. Dans les Hauts de Sainte-Marie. Dans les Hauts de Sainte-Marie, un petit peu plus haut que Beaumont. Piton Fougères. Ouais. Tout à fait. Piton Fougères. Et c'était vraiment une soirée formidable. L'hôte est vraiment quelqu'un de très bien, très bien accueilli. Il a montré un petit peu l'aspect amérindien de sa décoration. C'était vraiment pas mal. D'accord. Donc, à découvrir. Et quand on arrive là-bas, on n'est pas déçu, hein ? Jamais. Parce que le patron, il boit avec vous comme vous. Ouais, quand on boit un coup, il boit un coup. Voilà, il est accueillant, chaleureux, et ça, c'est vraiment pour beaucoup. Lé bon, ok, alors, lé bon, ok. Bon, hein, la prochaine fois, on va aller manger dans une table d'hôte. Oui. Hein, ou di monsieur, ouais, allons manger à l'auberge Piton Fougères. D'accord, ben, on va y aller, on va profiter un petit peu. Dans les Hauts de Sainte-Marie. Ouais, ou apèl avan. Merci. Ah, il trouve le numéro partout. De toute façon, regarde, le numéro. Ouais, ouais. Non, mais ça, c'est moi qui dis ça. Ben oui, attends. Té, copiez pas. Appelle Jean-Claude, il attend azot, hein. Lé bon. Lé bon, ouais, d'accord. Ok, merci, voilà. T'as rajouté les pommes de terre ? Oui, j'ai rajouté les pommes de terre. Celui-là coupé un petit peu plus gros que les beignets. Que les ? Que les beignets. Ah oui, d'accord. Et là, il faut deux mains, un petit peu comme tu utilises la pelle dans un chantier, là, quand tu vas construire la maison, là, hein. Ouais. Ouais. É nou ariv isi, avèk sa, i fé pi manzé. Ouais, ouais. Hein ? Li fé mason. Mi voi ou fé mason, la. Ouais, ouais. Surtout quand on est petit. Ouais. Bon, voilà. Et là, t'as pas rajouté encore les tomates dedans, hein ? Là, ouais. Les tomates après, à la fin, hein ? Quasiment, dans pas longtemps, là. Dans pas longtemps, là. Dans pas longtemps, il va rajouter les tomates, là. Oui. Voilà, les tomates arrivent, là. Rajoute les tomates. Voilà, voilà. Après, le civet commence à cuire. Ouais. T'as fait quoi, Maurice, toi ? Chacun. Moin la gingn in ti gin. Ti gingn ? In ti gin. Bon, voilà. Oui, in ti gin, in ti gin. Alé, ou ni louké ? Ah, moin ni louké, moin ni louké. Alor, ou ni louké. Eh, mé ou, dopi lo tan ou sa Maurice la, ou gingn koz morisien, ou ? Moin pa konèt. Té pa konèt ? Ba, bon, sa, i fo éséyé. Ah. Té pa kapab ? Ah, si, moin kapab koz morisien, moin. Ah, bon. Ah. La, bann i antann rienk anou, la. Fé koukou tout kamarad morisien, non ? Eh, bann Morisien, la, gard, ou gèt moin, la. Nou vni isi, zordi, a Kanal Austral, avèk Néla. Néla ki fé la kuizine morisien. Ouais, mé banna i gingn pi gard anou. Banna pi kapab gard nou. Eh, zot i gèt nou. La pi télé laba. Kanal Austral lé pi laba. Non, mé banna i gèt nou laba. Gouvèrnman morisien i vé pi. Banna i gèt nou lor Facebook. Ah, lor Facebook, lor YouTube. Voilà. Eh, la, voilà, banna i gèt nou télé, laba. Canal Plus, ke pena problèm. Pena problèm laba. Eh, pena problèm. Ah, gard sur YouTube. Ba, gard sur YouTube. Lé bon. Gros bisous à l'île Maurice. Lé bon. Voilà. Ok, alor, hein. Semaine prochaine, nou lé à l'île Maurice, pa ? Ah bon ? En transit. En transit. Lé bon. L'île Maurice, c'est Port-Louis ici, hein. Hein ? Bah oui, regarde la Port-Louis. Bah oui, hein, c'est Port-Louis quand même, madame. Et madame vient de Port-Louis, elle dit, hein, si ça vient, bien sûr, ouais. Port-Louis. Je suis née à Port-Louis, j'ai grandi à Quatre-Bornes. Voilà. Et là, t'as rajouté les tomates dedans. Oui, j'ai rajouté les tomates dedans. Il reste que les aubergines dans un petit instant. Tout à fait. Et après, on est bon. Après, on est bon. Il y a le vin aussi qu'elle va rajouter. Donc, c'est un salmi, mais c'est un civet qui est fait différemment d'une autre quand même, hein. Voilà, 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 voilà. Regarde, il va sabrer le vin. Sabre le vin, sabre le vin. Comment tu as fait pour sabrer le vin, là ? Hein ? Non, c'est juste pour enlever le plastique. Voilà. Non, mais reprends, reprends, juste pour que je puisse voir un petit peu comment t'as fait. J'ai fait comme ça. Regarde comment il a fait. Julie, regarde, il a sabré le vin comme on sabre le champagne. Regarde. Moi, quand on sabre le vin et le champagne, ça me met dans tous mes états, moi. Ah, c'est ton point faible, ça, hein ? Ah, ça, c'est mon point faible, ça. Hein ? Moi, j'adore quand on sabre le vin. Hein, tu aimes bien sabrer le vin, toi ? Ah, mi sab lo blok, moin. Lo banane, lo vin, lo shanpagn, mi sab tout. Non, mé atansion, banane, li vien fé koi dan la, ya ? Avèk lo sab. Avèk lo sab. Lo sab lé trè itil shé nou. Lé bon, banane i sab lo vin isi, mèt dan lo sivé. Ah ben, i fo bien inové, i fo bien invanté. Bien sûr, bien sûr. Lo sivé. Voilà. Voilà. Donc là, du vin. Du vin. Pour laisser cuire, Mais c'est un plat très complet, là. Hein ? Très complet, ce plat-là, hein. Très complet, ben, hein, t'as vu ça ? Ah oui. Ouais, ouais, très complet, le plat, hein. Et dans le civet aussi, ce qu'on aime mettre, c'est les petites carottes et le champignon aussi qui donnent un goût vraiment excellent. Et les lardons quand tu les mets dessus. Mais là, c'est plus un civet. Mais c'est comme ça que tu le fais. Ouais. Ouais, ben, dis donc, hein. T'as vu ce civet-là ? Compliqué, hein ? Ah, ben oui, ouais, mais parce qu'il faut suivre depuis le début jusqu'à la fin, hein. C'est un mix réunionnais, mauricien. Faut suivre depuis le début jusqu'à la fin, hein. Ah oui. Tous les ingrédients, à part la vidéo, la, pour l'odeur. Ouais, ouais, ouais. Bientôt, nou sera aussi en odorama, nou, la télé, la. Mais là, l'odeur est pas mal. Ah, ouais. C'est Jean-Claude, Jean-Claude. Ouais, on va créer le système odorama à la télévision. Voilà, voilà, qui passe par l'écran de télé. Voilà, voilà, voilà. Et qui passe par l'écran de... Voilà, et après, kan ou ariv out kaz le soir, la, ou la pa fé kui manzé, lé pa grav, ou gard télé, ou vant lé plin. Ou vant lé plin. Voilà, exactement. Mais... Hein ? Rienk lodèr, alor. Rienk lodèr, ben, ékout, eh, lontan, nou, gramoun lontan, hein, té in pé mizèr, ou koné koman té fé ? Ah. Té pran in ti morso d'pin, té trouv in morso boudin, in morso sosis, in morso boukané, lé pandiyé, laba, i respir lodèr, i manz in morso d'pin. Ah, ben, moin, lontan, moin, néna lo gou. Bon, kan té ariv la semèn, la, èl i di konmsa, gard avèk lé zié, fini avèk lo kèr. Ah, bon. Julie, di pi rien, kosa la arivé, ou lé bloké, on diré. Poukoi mi lé bloké ? Ben, mi atann nou koz avèk lé zinvité, la, pa rien. Ah, dakor. Non, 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 kom i parl d'in ti morso boukané. Hein ? Ou la pa anvi gaspiy boukané, ou la ? Li lé pandiyé. Oui. Donk, ou trap in ti morso d'pin, ou manz, ou ariv a koté, ou respir lodèr, ou manz in ti morso d'pin. Sé in ti pé kom ou pran lo morso d'pin, ou sui dan lasièt. Sé vré. Té mèm gou. Oui. Voilà, sof ke la, nou na gou avèk lo né. Sé pa mal. Konpran, la ? Oui. Sé vré. Hein ? Konpran ? Lo boukané i rès la mèm. Donk, i pé rès in an, la. Ah, ben. Donk, ou gaspiy pa li. Pou 50 pèrsone, non ? Ben voilà, exactement. Hein ? Donk, par kont, nou na lo bonzour, in marmay i apèl Philippe Vingitama. Ah, oui. Raoul. Mi koné ali. Li travay, li kour isi lékol. Ouais, ouais. Li la pas aou lo bonzour. Ben, lé bon, nou fé ali in big up. Lé bon, nou na in ti koukou a fèr. Oui, pour la famille Ajaguin et Toto. Monsieur et Madame Ajaguin et Toto de Saint-André. Lé bon, ok, alor. Nou gard Kanal Austral. Là, j'ajoute un petit peu d'eau. Ouais. On laisse mijoter un peu pour que ça cuise. D'accord. Bien, avec le pomme de terre, la pomme de terre. Voilà. On a presque tout, là. On a presque tout. Ah, i mank lé zobèrzine. I mank ankor lé zobèrzine. Voilà. Ékout, mé sé in pla konplé, sa. Sé prèsk a la limit in kouskous, in paella. Mais là, à chaque fois qu'elle fait ses plats, c'est complet. Tu as vraiment énormément de choses qui mêlent à la fois la viande et les légumes. D'accord. Et c'est un constat que mi fé sur le temps là. Donc vraiment, ce que tu fais, c'est complet. Et c'est pas mal parce que c'est des choses qu'on ne fait pas forcément. Mé la, fo larzan dan posh pou fé pla konmsa. I revien shèr parske néna bonpé de produi a l'intérieur. Oui, il y a beaucoup de produits, c'est fait avec le cœur, Jean-Claude, pour célébrer notre chère amitié aussi. Ouais. Hein, c'est ça. D'accord, ok, ok. Parce que ça fait longtemps qu'elle est là quand même, hein. Ben oui, mais bon, il y a beaucoup d'ingrédients là-dedans, hein. Énormément. Ouais, ouais, donc, ben, et comme chez nous, chez Kanal Austral, on met pas la liste des ingrédients, donc il faut suivre. Il faut suivre. www.canalaustral.tv. Tout à fait, sur YouTube aussi, bien évidemment. Voilà, exactement. Et puis, ben, kan zot la oublié, zot i mèt pause, zot i retourn in ti pé an arièr, et puis, ben, zot néna tout. Voilà. Sa sé lo kamaron ? Sa sé lo kamaron. Voilà. On fé kui in ti pé avan. Ouais, mé ou la asézone koman, la ? Alors, assaisonnement, sel, poivre, un petit peu gingembre, un petit peu de gingembre. Ouais. Voilà, un truc tout simple pour l'instant. Et après, là-dedans, on aura à la fin la sauce après. Ça, c'est la sauce que tu vas... Voilà, exactement. On rajoute chou de coco ou bien palmis ? Chou coco, chou coco. Ça, c'est chou coco. Et canard de bassin plat, élevé traditionnel dans le sud. Descendu à pied. À pied ? Non, il est arrivé, il était fini, il était mort. Ok. La ou anlèv. La mi anlèv, mi rajout lé zot, parske nou la, sa i fé kui petit, peu par peu. Sinon après, sinon sa sera pas bon, hein ? Pas bon, ça. Deuxième partie. Deuxième partie. Hein ? On a deux parties seulement aujourd'hui, hein ? Oui, après on a légumes. Après on a légumes, après. Deuxième partie. Deuxième partie. Deuxième fournée. Fournée. Oui. Deuxième fournée. Lo pin, ou défoi de temps en temps ? De quoi ? Fournée. Mé mi fé koman ? Asé aou. Ah, ben, ou koné, nou néna in ti kou k'ou donn. Ah, ben, donn aou parèy, hein. Sé teni, sa. Moin la zamé été tré fourné dan mon vi, moin. Oui, sûr. Non. Sa, sé ou ki di. Ant la fournézon é lintélijans, la, dé pa, hein. Ah, ben, écoute, c'est toi qui le dis. François koné lé dé pa. Regard lé dé pa, koman i resanm. La di, i batay pa tèr la, hein. Voilà, exactement, François. Non, François, èske ou koné la fournézon ? Mi mèt mon kask. Kask. Ou sa di osi, lé. Avèk Sergio. Sergio. La Suisse, on est neutre. On est neutre ? Voilà. Pourquoi ? Comme la Suisse. La Suisse. Pendant la Seconde Guerre mondiale. On est neutre. Ouais, hein. La Suisse lé nèt, mé larzan, i ramas kan mèm, hein. Ah, bah, larzan lé pa nèt laba, larzan lé pa nèt. Il fait bon vivre en Suisse, hein. Il fait bon vivre en Suisse. Si le poche est plein, oui. Il faut être riche. Parce que je te dis, parce que la vie est très chère en Suisse. La vie est très chère, tout à fait. Très chère, hein. Mais tu as un cadre de vie qui est exceptionnel. Mais oui, mais il faut avoir l'argent. Ou sinon, on a un boug na l'argent. Mais tu travailles. Ben, fanm na l'argent. Pourquoi pas, hein ? Ouais, ouais. De toute façon, kan ou na larzan, partou lé bien. Partou lé bien, ouais. De toute façon, kan ou na larzan, partou lé bien. Mais partout, c'est la Suisse qu'on a l'argent. Ben, voilà. Voilà. Qu'est-ce qui se passe là, non ? On va rajouter les aubergines. Ben ouais, les brinzelles. Les brinzelles ? Les brinzelles. Arnaud di sa rajout brinzèl. Ah là là. C'est le festival de brinzèle. Brinzèl avec un Z. Brinzèl avec un Z. Brinzèl, c'est Jean-Claude. Comme Z avec un Jean-Claude. Et là, j'adore ça. Jean-Claude, tu peux t'appeler. Ah ouais, tu savais que brinzèl avait un Z comme Jean-Claude ? Ah, un double Z, même. Comme Arnaud ? Ouais, ouais. Arnaud aussi ? Ah, les Arnaud, ils sont comme ça. Mais toi, tu pètes la forme, c'est super, ça. Ou la vu sa ? J'adore quand on est là, il a toujours un petit peu de bonne humeur, c'est sympa. Ah. Là, il arrive en fin d'année. Il faut, hein. J'ai passé des hauts et des bas et des bonnes années aussi. Exactement, il faut le dire aussi, ça. Ben oui. Là, c'est la fête, Jean-Claude. Que tu veux ou pas, c'est la fête. Exactement, exactement. On est proche des fêtes, faut quand même orner Canal Austral. Voilà, je vais voir un petit coup là. On a rajouté dedans, là, on a rajouté, là, nou fé revenir les oignons. Un petit peu les oignons, le poivron. Ouais. Donc, pas trop cuit non plus, parce qu'après, à la fin, nou sa rajout la petite sauce qui va finir la cuisson. Ouais. Donc, là, c'est vraiment, voilà, c'est vraiment faire sauter un petit peu. Ah ouais. Donner un petit peu de couleur, faire revenir un petit peu, ouais. Avec l'huile de sésame, très important. L'huile de sésame ? L'huile de sésame. Ah ouais. Pour donner vraiment ce petit goût. Je vois, je vois, je vois, je vois, l'huile de sésame là. L'ingrédient magique. Ok. C'est l'ingrédient magique. Si demoun i koné pa, et surtout là, nou fé work, si demoun i koné pa, i fo éséyé. I fo éséyé, ben ouais. Ben nou, nou fé revenir sa toujour, l'huile de sésame, ouais. Kan ou fé la cuisine chinoise, obligatoire. Et là, ton canard au chou de coco, on avance, mais le canard, comme c'est un canard pays, c'est un petit peu dur quand même, hein. Faut aller un petit peu de cuisson. Il faut pas aller trop vite. Voilà, et là, on rajoute à l'intérieur, donc, le sauté de crevettes. C'est ça. Voilà. Et le litchi, c'est à la fin de cuisson, hein. À la fin de cuisson. D'accord. Ça, la fin de cuisson. Ça, c'est le litchi dans un instant qu'on a décortiqué. On dit comment, le litchi ? Décortiqué, décaillé, La fine anlèv la po, li larg dedan. Déposlé. Ça va être déposlé. J'ai pas osé dire déposlé, hein. Non. Un petit morceau de sang dessus à la fin, hein. À la fin, nou mèt dessus. À la fin de cuisson, hein. Voilà. Le canard, hein. Tout de suite, la, ankor tro bonèr. D'accord. Le chou de coco va donner un petit peu le goût. Ouais. É nou va alé. Ou kroi ke le chou de coco, i anali in ti pé la cuisson ? Ben, écoute, il devrait adoucir un petit peu la... Comme les pommes de terre, ça, non ? Voilà. I anali in pé la cuisson, non ? Voilà. Après, c'est le sel, il faut gérer un petit peu le sel. Faut essayer. Voilà. Ouais. Pas mettre trop non plus. Et voilà. Voilà. Bon, je tiens un peu bien. Voilà, le branche de thym, kan la fini, ou pé anlevé, hein. Si, si. Voilà, les crevettes ici, les camarons ici, là, été rajouté. Voilà. Parce que bon, le litchi est là. C'est un petit peu avec le petit jus, donc un petit peu de jus dedans, mais laisse bien réduire. Voilà. Et après, nou va rajout le litchi. D'accord, ok. Phase finale, on rajoute le litchi dessus. Voilà. On rajout le litchi dessus, après nou va tourner un petit peu. Ouais. Et après, nou rajout la petite sauce et... Le litchi a besoin d'être bien cuit ou pas trop ? Pas trop cuit, après, i dépan koman i yèm ali, mé pa tro kui. Pas trop cuit, hein. Voilà, c'est vraiment là en fin de cuisson. Ouais. Konmsa, li gard in pé son... Ouais. C'est vraiment un plat de saison, puisque le litchi, eh ben, c'est seulement en fin de l'année, hein. Ah, ben oui, là, faut pas faire ça tout, sinon, faut faire en boîte, mais bon, lé pa, le gou pa parèy. Aïe, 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 le gou pa parèy, hein. Mé bon. Bon, nou va alé gard in ti kou a koi i resanm le litchi de la kour, alor. Et voilà le litchi de la cour. Le litchi qu'on a utilisé pour le sauté de camarons. Là, c'est le moment de rajouter sa sauce à base de poudre de manioc, de sauce d'huître et de siav, hein. C'est ça. Voilà. Avec un peu d'eau. Un petit peu d'eau dedans, bien sûr. Voilà. Et comme le feu, là, parce que là, on fait ça au feu de bois, ouais, donc faut maîtriser le feu de bois, hein. Ah, là, t'as vu ça, le feu de bois, faut maîtriser, hein. Ah, ben ça, si ou la pa la maîtrise, ah, si ou la pa la maîtrise, lé bon, hein. Ah oui. Ça donne un petit goût fumé après. Un petit goût fumé. Bah. Voilà, ce petit goût fumé, là. Ouais. Et ou la in arrozèr. Voilà. Ou la in arrozèr. Délicatement. Ouais, non, mais tout grand cuisinier, faut être commis. Ouais, il faut un arroseur. Ah, sa, momon Saint-Joseph, li abitié arozé. Ouais. Donk li koné, li koné bien. Exactement, voilà. La, li aroz, li aroz, koman li fé sa. Non, moin, marmay Saint-André, é ma tèr d'adopsion, sé Saint-Joseph. Ah, d'accord. Là, lé bon, lé bon, lé bon, ouais. C'est, épaissi. C'est, bah, voilà. En tout cas, elle est magnifique, hein. Magnifique. Hein ? Cette image est magnifique. Ouais. C'était le cuistot. Le cuistot suprême, là, hein. Cuistot suprême. Le cuistot suprême, ça va. C'était pas un suprême de, voilà, qu'il a fait là. Non. Même ni un suprême de camaron. Ah, non, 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 du tout. Hein ? Kwak suprême, la osi de la sos a l'intérieur, hein. Oui, néna la sos osi, hein. Bah ouais. Alor ke bon, Franchement, toujours mi di, excellente. Bon, ben, super, parfait alors. Excellent. Correct. Correct. Bah, ça fait plaisir, merci à vous. Ok, alors. Bien. Un petit vin blanc à côté. Eh, anou larg le santi, non ? Lé rar nou néna désèr isi, non ? Ah, ou la konpri, alor ? Ah, la, néna désèr. Ah, nou éséy, nou éséy, nou éséy. Hein, mé kan ou fé dé bol de... Non, mé la, an fin de kont, la, moin, non, non, la, mi tir pastèk, ouais, zanana, mang, létshi, é nou fé broshèt. Fé broshèt. Mé apré, a koté de sa, sak nou sa rékipéré, ouais, é ben, nou va éséy fé in ti koktèl. Ah, dakor. In ti koktèl pastèk. La glas avèk in moulin épi la glas. É la mant. É la mant, néna, dakor, pa de problèm. Voilà. Nou fé in koktèl san alkol. Mé le moulin épi la glas, sa, mi koné pa. Moin, sé in isi, mé néna in pilon avèk in kalou, si ou vé. Bézé la, alor. Bézé. Mé koman nou fé la glas, la ? Ay, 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 ay. Bon, an tou ka, nou éséy fé lafèr, hein. Lé bon, nou va voir. Nou éséy, nou éséy. É i apèl sa, nou inproviz. Nou inproviz, nou inproviz. Voilà. Voilà. Mé an tou ka, pastèk, mant, glason, sa sé in valèr sir. Lé bon. Ouais, ouais, de tout fason, i pé pa avoir de surpriz avèk sa, tout sa, non ? Non, non. Avèk son désèr, son désèr, hein. Bah, fé zanana pou li. An plis, zanana pou li, bah, fo in ti pé la mant, hein. In ti pé la mant, zis sa fé in ti koktèl. Ou fé pa 1 euro, 2 euros. É 1 euro. 1 euro, 1 euro, sé... Non, parske néna in plantié isi, donk fo nou pa i alé, hein. Bah, ouais, ouais. Eh, mé 1 euro, la, sé... Lé bon, lé bon, ok, alor. Hein, é la, ou pran ke le rouz, ou pran pa le blan. Non. É la, ou fé de bol avèk, hein. Apré, sa, sé... Mélon, fine ariv shèr konm la, hein. Eh ben, té... Mélon, konmsa, o kilo, défoi, in mélon, 30 euros, 40 euros, hein. Mé la, ouais, in ti zafèr konmsa, i fo, koi. É in zourné travay, talèr pou ashté in mélon. Ben, moin, mi néna in nafèr pou dir. Hein. In gran rèspé bann agrikiltèr, sak i plant, i kiltiv. Ouais. Anou, nou lé la, nou ral dèrièr nou. Ah bon ? Nou di, nou fé 1 euro an moin, 2 euro an moin, bann nafèr konmsa. Mé nou rann pa nou kont le travay ke banna néna pou fé. Bien sûr. Ant, inn, le fèt de déza reshèrsh la kalité, parske anou kréol, nou reshèrsh la kalité. Dé, i fo travay la tèr. Aport sak la bezoin pou ke le mélon, ke nou di pastèk, i pous bien. Apré, i fo ke sa, nou antretien. Ouais, ouais. Ouais, antretien, ouais. Amoin, mi di, ouais, bann agrikiltèr la, ouais, koman i demann 1 euro la, 1 euro, sé 1 euro. Mé bon, ok. Mi lès aou tout de suit, hein. La ou la razout tout bann vèrdir dési. Ah oui. Zoignon vèr, pèrsi. Zoignon vèr, pèrsi, la, oui. Pèrsi, hein. In sivé, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ah, i va èt bien, Julie, i va èt bien, ou la vi, hein ? Tout à fait. Hein, lé bien vèr, hein ? Ça parfume comme il faut. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein ? Isi, lé bon osi, la, non ? Ah, lé bon, parfé, la. La, lé bon, parfé. Lé shofé, lé zis pou mèt dan lasièt. Voilà, fo zis mèt dan lasièt. La touche finale. Voilà, hein. Alé, o top, la. Alé, o top. Alé, o top. Lé bon. Hein ? I paré, néna ankor in pé le foi a mèt dedan. Ah, sé laba. Hein ? Le san, le san kanar. Le san kanar, on rajoute après. Fo ti rod, eh, na fé rienk in pla prézantasion. Ala, 1 euro la mant, hein. É bon, na fé in pla de prézantasion, la, hein. Na fé in ti pé, in sèl pla, déza. In pla de prézantasion. In sèl pla prézantasion. Lé bon. Apré, nou va fé le rès apré. Lé bon, ok. Lé bien parfimé. Bah ouais. Ah bon, dakor. La, ou la razout le san dedan. Le san lé la, hein. Le san lé la. É la, nou fini. Mé koman ? Mé li fé de sèl avèk sa, li. Mé non, koman ? Voilà. Nou fé a la rényonèz, nou. Ben. Koman ou alé, oh ? Mé la, sa fé an déor osi, ou la fé parèy, koi. Voilà. Rod in téknik pou ou, hein, Bernard, mont ali koman i fé shé nou, la. Mont Bernard, la. Voilà. Bernard fé konmsa. Hein, rogard koman i fé shé nou, hein. Sé sa. Voilà. Alé, mi fé osi. Fé osi. Koman i fé, koman ? Voilà. Ou animal, bah, talèr. Sé le top. Hein ? Ah oui. Bon, ça va manger ? On va manger. C'est bon, parce que tout est prêt, là. On est fin prêt, hein, tout est là, tout est à table. Comme d'habitude, quoi. Voilà, il manque juste le petit dessert. Nous, on a mis la table, on a rangé un petit peu. Nout bann zémision, on diré tout lé kadré, parske nou koné kosa nou ariv. Organisé aussi. Merci à Bernard, parce que Bernard l'a bien organisé aussi. Non, non, mé arivé a la fin, di bon, on va manger, bon. Oui, et merci aussi pour l'organisation, parce que Bernard aussi l'a bien aidé à nous au niveau de toute l'organisation, comme d'habitude. Ah ouais. Il y avait une sacrée organisation aujourd'hui, hein. Oui, tout à fait. Et c'est ce qui est important. Hein, parce que beaucoup de monde, hein. Si tu n'es pas organisé dans l'anarchie, ça ne peut pas se faire. Ouais, ouais. On a une harmonisation des choses. Ouais, ouais, ouais. Mon pié i fé mal an dsou, mé lé pa grav. Ah, moi aussi, tiens, moi aussi, mon pied fait mal, t'es. Ah bon ? Ah, mais ah ben, osi ke sa i mèt talon osi dan... Une femme doit souffrir dans la vie, qu'est-ce que tu veux, c'est comme ça. Pour faire quoi ? Ben, c'est le lot quotidien des femmes. À part pour accoucher, mais sinon. Ah bon ? É in om a koinsé. Mi plézant, mé... Ah bon, non, parske la, ou rod ou la. Ou non, mèt talon, ou rès in zourné debout, apré ou rod pou promié, mèt pa talon. Ben ékout, konm on di, jamais sans mes talons. Ben, lé bon, la, OK. Voilà. Bon, Christelle, sa manzé ? Oui, sa manzé, mi doi alé, moin. Ou doi alé, ben alé, alé manzé, alé, ben, alé, alé, anlèv tout, alor, lé sho. Ouais. Akoz ou lé in pé rouz, machin, lé zone, in pé lé blé. Bah, parce que j'aime les couleurs. Ah bon, dakor. Bah oui. Koi bien an zone, ben, ou na osi dé zone zone. Bon, alé, nou sa manzé. Alé, alé. Ou fine apèl banna pou li manzé, i vien pa. Bah, si banna vien manzé, i vien pa. I vien pa ? Zot la pa fin, zot lé... Ah bon, bon, ben alon, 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 alon. Après l'effort, le réconfort. Voilà, exactement. Là, maintenant, on passe à table. Exactement. Hein ? Oui, kanar o palmis ? Kanar o shou d'koko. Shou d'koko. Shou d'koko. OK. Voilà. Bon, la mizik la komansé, lo désèr lé pré. Ouais. Ouais, gayar désèr, hein, an tou ka. An pwofit bien, an tou ka, hein. Ah ouais, sé bien. Bon, alé, nou artrouv la. Bah, nou artrouv konm shak semèn, si, hein. Kanal Austral. Alé, moin, mi sa manz in kou désèr, moin. On a fini, on est au dessert. Et encore, ben, bon anniversaire à tous ceux qui fêtent leur anniversaire, tout simplement. Gros bisous à tous et puis, ben, nous retrouvons très bientôt, hein. Voilà, Shadows qui est là, là-bas, en musique derrière. Shadows qui est là, bien sûr, et puis avec toute l'équipe ici. Voilà. Merci Jean-Claude. Voilà. Merci, toi aussi. Merci. À très bientôt. À très bientôt. Bye bye.